cyfnod 'ma 'di neud fi'n dawel. Fi'n timlo'n fud. Fel bod y geiriau'n mynd ar goll. Fel bod dim clustiau eisiau gwrando ar y gofidiau sy 'da fi yn 'y mhen. Fi'n siarad drwy'r dydd, siarad â'r disgyblion, siarad i dreial dysgu dros y sgrin, neu siŵr bod pawb yn hapus, bod iechyd a lles pawb arall yn iawn. Ond sneb yn gryndo ar y geiriau rhwng y llinellau. Mae'r geiriau'n wag. Yn unig. Fi'n unig. Oes dim cwmni eblaw'r sgrin. Sneb mae ryndo nai. Mae'r cwbl yn llenwi'n pen i. Sa'n gwybod le i droi. Fi wedi blino'n siwps, dy fe. Fi'n cysgu am y rhad i weithiau. O, a mae gwisgo masg mae trwy'r dydd a bob dydd yn troi arno fi. Mae gymaint o waith da fi. Mae rhywbeth i wneud ma o hyd. Mae eisiau taclo'r gwaith papur arna i'n fi'n drenus. Fe dorrodd y machine da fi pyddyrnod. Bad timing, peidiwch â sôn a bod i mor fishy ma. Ond y gwaith ma sy'n cadw i fi fynd yn y bôn. Digon i wneud a rhywun yn dod mewn i'r siop roundabout. Mae sawl un yn mynd diwrnodau heb weld neb ond y postman, a sawl un wedyn heb swyddi, heb ddim. Ond na ni, mae rhaid i ni gyd cadw fynd. Codi, gwisgo, gweithio a cysgu. Cylch di ben draw. Mae'r dyddiau yma'n ddigon diflas. Pob un diwrnod yn teimlo fel yn all. Gormod o amser i bendroni yw'r broblem fi'n credu. A dyw'r sgrin yn ddim cwmni yn y bôn. Wi'm yn credu bod treulio gymaint o amser o flaen y sgrin yn help chwaith. Fi'n trial dilyn y cyngor i gyd. Cael digon o awyr iach, cadw'n brysur, trial creu rhyw fath o routine. Ond dyw pethau ddim yn iawn. Mae digon 'da fi weud, cofiwch, a fi'n siŵr bydde neb yn credu bod dim taten o broblem gyda fi. Ond dyw'r teimladau go iawn ddim yn dod mas. Fi bron â marw eisiau gweud bod pethau ddim yn reit. Bo fi ddim yn reit. Ond fi methu ffindo'r cryfder. Mae iechyd meddwl gyda ni gyd. Rhannwch y baich. Mae'n amser i siarad. Drwy niwl y wawr, mae haul ar fryn. Daw dydd, daw bore newydd.